Mari ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i Kinirajan Surga, bujur ikataken kami i bas erpagi-pagi wari sendah enda, Tuhan. I bas wari Jumat si Mbelin enda, Bapa, i bas wari kematen AnakNdu, Tuhan kami Jesus Kristus, reh kami ngataken bujur ku adapenndu, Bapa. Erkiteken iberekenndu denga man kami kegeluhen, kesehaten, bage pe kerina kebutuhen si ibutuhen kami i bas wari si sendah enda. Tuhu-tuhu malem ate kami, Bapa, erkiteken penemanindu kegeluhen kami. Seh pe paksa gundari enda kami ngaloken pasu-pasu si mbelin i bas Kam nari. I bas Jumat si Mbelin enda, Bapa, ate kami mperingeti kerna kematen AnakNdu Jesus Kristus. Pengarapen kami, Bapa, nusur dage kuasa KesahNdu si Badia ku tengah-tengah kami enda, gelahna i bas perdalanen ibadah kami enda pe banci terpuji gelarNdu si Badia. Ate kami, Bapa, muji ras pebadiaken gelarNdu, janah kentisik nari ka pe ate kami mbegiken kataNdu isehken kemahenNdu, Tuhan. Gelahna kata si isehken kemahenNdu enda pe, Bapa, banci nambahi gegeh man kami, guna ndalani kegeluhen kami si dem perbeben i bas doni enda. Tek kami, Bapa, maka kuasa KesahNdu si Badia ringan i tengah-tengah kami enda. I babo si e, Bapa, alemindu salah dosa si niban kami, gelahna kami pe metunggung ngaloken pasu-pasu i bas Kam nari, Tuhan. Toto kami si kurang serta enda, Bapa, ipenangki kami man baNdu i bas gelar AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Runggun gereja bage pe kerina si ertugas i bas wari si sendah ngataken mejuah-juah man banta kerina. I bas wari enda icidahken Dibata me kuasaNa man banta arah kematen AnakNa si tonggal e, e me Jesus Kristus e. KematenNa jadi kahulta, gelah kita anak-anakNa si arusna iukum erkiteken dosa-dosanta banci ndatken kegeluhen si mbaru. KematenNa e ningetken kita maka kita rutang man Dibata erkiteken kekelengen si enggo isehkenNa man banta bage pe doni enda. Utangta e me nehken kekelengen man doni enda dingen ikut mersan kayu persilang Kristus. I bas gelar Dibata Bapa si erdiate dingen kelengi tinepaNa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si enggo ngasamken kesahNa guna nebusi manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mereken gegeh man banta guna mersan kayu persilang. Mejuah-juah man banta kerina anak-anak Dibata si lit i bas persadan ras Kristus Jesus. Amin. Seh kal kejamna perbahanen man bana, tapi gengkenna, janah sinik saja ia, bali ras anak biri-biri si nandangi gunting bulu, la sitik pe ia ersumekah. Jesaya 53 ayat 7. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 207, 1 ras 2. Erkiteken kita ku bas pengogen Kata Dibata si pemena, si ibuat i bas Kitab Heber, Heber 10 ayat 19 seh 29. Mari sinehen kerina Pustaka Si Badiata masing-masing, iogeken kami i jenda nari. Sideherilah Dibata. Dage erkiteken kematen Yesus, o senina-senina, enggo bebas kita bengket ku bas ingan si badiana kal. Enggo italangi Yesus man banta sada dalan si mbaru, sada dalan si nggeluh arah kire-kire, e me kap kulana. Lit Imam si Mbelinta, e me si jadi kepala i bas rumah Dibata. Dage sirembakkenlah dirinta ku Dibata alu tutus ate dingen kiniteken si tetap. Alu pusuh peraten si bersih i bas pengejapen ersalah nari. Bage pe alu kula si enggo ibersihken alu lau meciho, sideherilah ia. Tetaplah sigelem pengarapen si enggo siakui, sebab tek kita maka isehken Dibata nge padanNa. Marilah kita sisampat-sampaten gelah keke ukurta guna nehken keleng ate ras ndalanken si mehuli. Ola kita la reh ku perpulungen bagi si bahan piga-piga kalak seninanta, tapi lebih asa si e, siiah-iahenlah kita, sebab sieteh maka wari Tuhan, e me wari kerehenNa reh me. Sebab adi tetap denga kita sengaja erbahan dosa, aminna pe enggo sieteh kai si ngena ate Dibata, lanai lit persembahen si deban si banci nasapken dosanta. Si lit denga e me si man kebiarenken si nandangi jadi. Ukumen api si merawa si ngkernepken kalak si ngelawan Dibata. Si la patuh man Undang-undang Musa, iukum seh mate, alu la lit ampunen. Kenca tereteh salahna arah dua ntah telu kalak saksi. Apai dage ka kalak si la ngergaken Anak Dibata sitik pe? Kalak si mekarus nandangi padan Dibata, si enggo mbersihken ia i bas dosana nari, si megombang nandangi Kesah Dibata si melias man bana. Gejaplah maka ndauh beraten ukumenna. Terjeng jenda ras kita ertoto. O Dibata kami, si sembah kami bas tengah-tengah kegeluhen kami. Reh denga kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, i bas paksa enda. I bas peringatan Jumat si Mbelin, si banci ilakoken kami i tengah-tengah kegeluhen kami, i bas jabu kami sekalak-sekalak. Tek kami, Tuhan, maka kematenNdu e merga kal man kami, mereken kami keterkelinen keselamaten. Jage i bas paksa enda, Tuhan, ate kami, i bas kami mperingeti kerna kematen AnakNdu si Tonggal Yesus Kristus e. Ate kami maka kami pe ikut mersan persilang kami i bas tengah-tengah kegeluhen kami. E maka sampati kami, Tuhan, i bas paksa enda i bas kami megiken ngorati kataNdu, amin pe bas tengah jabu kami masing-masing. Gelah kataNdu e tuhu-tuhu jadi gegeh gelemen kami, guna ndalani kegeluhen kami, maka banci kami enda jadi saksi tengah doni enda, nuduhken kerna keleng ate Tuhan si enggo tergejap man kami. SerayanNdu pe si pakekenNdu, Tuhan, la lit gegeh kepentaren. Tuhanlah si ngurapi, Tuhan si erdahin, maka kataNdu tangkas ipeseh man kerina perpulungenNdu. Enda me dage pengarapen kami, Tuhan. Ertoto erpengendes kami man baNdu, i bas sada gelar Tuhan kami, Yesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si seh man banta i bas paksa enda, ibuat i bas Kitab Matius, Matius 27 ayat 45 seh 56. Jenda nari iogeken kami si nani bas Pustaka Si Badiata masing-masing. Matius 27 ayat 45 seh 56, Kata Dibata bagenda. Yesus mate. Mulai ciger, gelap kerina negeri e 3 jam dekahna. Kira-kira jam 3 karaben serko Yesus alu sora megang nina, "Eli, Eli, lama sabaktani?" Ertina, "O Dibatangku, o Dibatangku, engkai maka itadingkenNdu Aku?" Piga-piga kalak si tedis i je megi sora Yesus, e maka nina, "Ilebuhna Elia." Minter giam sekalak muat bunga karang, icelupna bunga karang e ku bas anggur si macem, jenari idudurkenna ku babah Yesus alu galah. Tapi nina kalak si deban, "Timai lebe, sinehen tah reh kin Elia mulahi ia." Sekali nari serko Jesus jenari keri kesahna. Paksa si merigat kira-kira rumah pertoton i datas nari seh ku teruh, taneh linuren, uruk-uruk batu pecah. Kuburen-kuburen talang, janah nterem kalak si badia si enggo mate ipekeke Dibata i bas si mate nari. Itadingkenna kuburen e, janah kenca keke Jesus i bas si mate nari bengket ia ku Jerusalem. I je nterem kalak ngidah ia kerina. Asum perwira ras perajurit-perajurit si erjaga ngidah kejadin e, kerina mbiar kal ia, janah nina, "Tuhu-tuhu me ia Anak Dibata." I dauh-dauh nari nterem diberu ngenehenca. Diberu e, e me si ngikutken Jesus i Galilea nari dingen si enggo nampati Jesus. Piga-piga i bas si e, e me Maria Magdalena, Maria nande Jakup, ras Jusup bage pe ndehara Sebedeus. Terjeng jenda. Shalom, kekelengen ni Tuhan. Tetap sikataken bujur man Tuhan i bas paksa enda, i bas peringeti Jumat si Mbelin, i bas kita mperingeti wari kematen Tuhanta Yesus Kristus si nggit mate guna kita kalak si erdosa. Kekelengen ni Tuhan, sope kita terdauhen ngorati kerna Kata Dibata ta i bas wari enda, i bas Jumat si Mbelin enda, mari kentisik lebe sibuat waktuta i tengah-tengah jabuta, pribadi lepas pribadi, guna ngerenungken, ngerukur kita ntisik, kira-kira uga siakap perasaan Tuhan Yesus ketika Ia berada di kayu salib. Uga kira-kira perasaan Tuhan Yesus ketika Ia ngenanami kiniseran. Ketika bage teremna jelma, ketika bage teremna kalak si enggo ngejapken mujizat, ketika bage teremna kalak si enggo ngejapken perkuah ate Dibata. Tapi ketika Tuhan Yesus ngenanami kiniseran, sekalak kal Ia. Enggo nterem kalak isampati, enggo nterem kalak ndatken mujizat. Tapi pada kenyataanna, ketika perbeben kiniseran e inanamina, sekalak kal Ia mersansa. Kekelengen ni Tuhan. Dan sibayangkenndu uga kira-kira perasaan. Mungkin paksa enda, kai pe muncul bas pikirenndu, la ngasup situhuna menggambarkan apa yang dirasakan, kai si gejapken Yesus tupung paksa e. Secara khusus saja, uga perasaanndu ketika bas keleng kal atendu kalak, ketika i bas tutus kal atendu nampati kalak, tapi i je kam itikamna, i je kam ibahanna jadi sada hal si sitik pe la meherga. Uga perasaanndu. Mungkin ada rasa marah, kecewa, nembeh i bas tengah-tengah kegeluhenta. Banyak hal yang akan mungkin muncul dalam benak kita ketika kita enggo ngelakoken mehuli si pekena-kena, tapi ternyata dia menikam kita dari belakang. Tapi wari enda, kekelengen ni Tuhan, lebih asa si e si inanami Tuhanta, Yesus Kristus si reh ku doni enda guna aku ras kam. Lebih asa si e si inanamina. E maka sejenak, kekelengen ni Tuhan, labo akap kami salahna. Sejenak kita berpikir, sejenak kita merenung, bagaimana perasaan ketika di salib e, puncak salib e, sisada Ia, kerina kalak nadingken Ia, la lit nari temanna. Adi si nanda i bas paksa enda, kekelengen ni Tuhan, tangkas kal ituriken i bas Pustaka Si Badia. Uga luar biasana kiniseran si arus inanami Tuhanta Yesus Kristus. Uga luar biasana ketika hukumen mate enggo iendesken man baNa, ketika hukumen mate enggo iputusken man baNa. Luar biasa kal kiniseran si arus ibabaNa. E maka bicara bahan pe bagi kata-kata, la kita ngasup melaskenca. La kita ngasup membayangkenca uga situhuna beratna kiniseran e. Mulai ia arah itokohi, iciduri, icambuk, ibahan mahkota duri. Bage belinna kiniseran-kiniseran si arus ibabaNa i bas tengah-tengah kegeluhenNa guna aku ras kam. Itulah yang dibawa, e si ibahan Tuhanta Yesus Kristus. Seh maka kai ndai sidah kita, igombang-gombangi Ia. Adi sibaca ku bas ayat-ayat sebelumna, kekelengen ni Tuhan, igombang-gombangi. Perajurit-perajurit nokoh-nokohi Ia. Itulah yang kita lihat. Seh maka kai ndai adi siorati kari bas ayat 42, nina, para imam, guru-guru agama. Kalak si deban ipulahina, tapi Ia jine la terpulahina baNa. Ma kin Ia raja kalak Israel? Ma Ia kin raja kalak Israel? Adi nusur Ia genduari, tek kami man baNa. Itulah yang disampaikan. Hujatan demi hujatan. Itu yang diterima. E si irasaken, e si igejapken, e si inanami Tuhanta Yesus Kristus. Seh maka kalak jahat si ipakuken ras Tuhan Yesus pe nggombang-gombangi ia. E maka ibage buena kiniseran-kiniseran si inanami Tuhanta Yesus Kristus i bas paksa e, kekelengen ni Tuhan. Seh kita ku bas renungenta i bas paksa enda. I bas Matius 27 ayat 45 seh 56. Kai ndai ikataken? Mulai ciger, gelap kerina negeri e 3 jam dekahna. Sinen Pustaka Si Badiata. Mulai ciger gelap kerina. Gelap kerina 3 jam dekahna. Kekelengen ni Tuhan. Si seharusna matawari cahar, si seharusna matawari je terang-terangna, si seharusna matawari je lasna. Kai ndai ikataken, isaksiken i bas Pustaka Si Badia, isaksiken i bas Kitab Matius. Gelap kerinana. Enda si tuhuna menegasken, kekelengen ni Tuhan, bahwa ternyata bage kepe buena, bage kepe belinna, bage kepe gelapna doni enda, bage kepe gelapna dosa-dosa e, bas Yesus laus matena. Bas Yesus ketika ia ipakuken e, ikataken je tangkas jelas, 3 jam dekahna, gelap kal kerinana. Kekelengen ni Tuhan. Kai dage banci sibuat pembelajaren i bas paksa enda? Kai dage banci sibuat, sitarik i bas kegeluhenta? Arah kai si ikataken i bas paksa enda makana ternyata ketika Tuhan Yesus mate, ketika Tuhan Yesus i bas persilang, sope iendeskenna kesahna, gelap kal kerinana. Kai si idah kita, kai banci sibuat i bas paksa kesempaten e? Kekelengen ni Tuhan. Ternyata, kekelengen ni Tuhan, kalak si sirang ras Dibata, gelap kal kegeluhenna. Gelap geluhna, la lit si terangna, la lit si mehulina, la lit si beresna, la lit si payona. Bagena si tuhuna doni enda adi langa arah Kristus, gelap kerinana. La lit terang e. Janah enda membuktikan bahwa uga luar biasana bahwa ternyata doni enda pe, doni enda pe ikut berkabung. Banci sibahan dengan bahasa seperti doni enda pe berkabung erkiteken kai perbahanen manusia si nyalipken Tuhanna sendiri. Itu yang kita lihat. Seh maka gelap. I bas situasi kai ndai ikataken i bas ayat 46. Kira-kira jam 3 karaben seru ko Yesus alu sora megang, "Eli, Eli, lama sabatani?" Si ertina, "O Dibataku, o Dibataku, engkai maka aku itadingkenndu? Engkai aku maka itadingkenndu?" Tuhan Yesus i jenda, kekelengen ni Tuhan, mereken sada pengertin. Mereken sada pengertin man kerina kalak si pulung tupung paksa kesempaten e. Cakap enda berasal arah cakap Aram. Lang situhuna, arusna kerina si je iangkena. Tapi Tuhan Yesus memberikan arti. Tuhan Yesus memberikan arti. Nina, "O Dibataku, o Dibataku, engkai maka itadingkenndu aku?" Itu yang disampaikan, si ipeseh Tuhan Yesus tupung paksa e. Dan itu juga mungkin yang rusur kal ipertanyaken kalak, adina memang ia Dibata, engkai makana banci ia ertoto, engkai maka ia harus mindo man Dibatana. Kekelengen ni Tuhan, harus inget maka Kristus e 100% manusia, 100% Dibata. Tupung Yesus ngataken, "O Dibataku, o Dibataku, engkai maka aku tadingkenndu?" Je kemanusianna, sebagai manusia, serko ia man Dibata. Ndehereng, turikenna, kerina kelesehenna, kerina hukumen si itimpaken Dibata man bana erkiteken perbahanenku ras perbahanenndu, erkiteken perbahanen doni enda itimpaken man bana. Enda puncak kiniseran Tuhan Yesus. Bas lanai ngasupna, bas belinna kiniseran si harus inanamina erkiteken membela aku, membela kam, mereken keselamatan. Kai si ibelasken Yesus? Labo dalam rangka ia meratapi kegeluhen, labo dalam rangka putus asa. Karena Yesus bersama dengan Allah. Tapi je kemanusianna berbicara, kemanusianna menyataken, "O Dibatangku, o Dibatangku, engkai maka aku tadingkenndu?" Yesus ngenanami kerina kiniseran. Kita si harusna ipakuken, kita si harusna isalib, kita si harusna nanami kiniseran e kerinana igantiken alah sada peribadi Tuhanta Yesus Kristus. Itu dia. E maka bas penggejapen, bas perasaan, maka tempa-tempa igejapkenna sisada ia. Tempa-tempa Dibata pe lanai jadi temanna, tempa-tempa Dibata pe lanai ndeher ras ia. Adi sekalak tokoh Martin Luther ngatakenca maka, kai si ikataken Tuhan Yesus kalimat enda, adi pakai logikata, mungkin kita akan susah untuk memahami. Tapi paksa enda kita imani bas tengah-tengah kegeluhenta bahwa paksa e kai si ibelasken Tuhan Yesus i bas tengah-tengah serkona alu sorana si megang e, enda situhuna pingko-pingkota selaku manusia. Enda situhuna sora pusuhta. I bas ngenanami kiniseran, i bas ngenanami perbeben si mungkin la erngadi-ngadi sinanami, la erngadi-ngadi reh. Pinakit, kegeluhen keluarga, ekonomi, situasita genduari enda. Adi sinan kekelengen Tuhan luar biasa situhuna sidah. Adi sinan saja bas media online, bas media-mediata, Facebook ras si deban-si debanna. Uga penderserko, penderkuh anak-anak Tuhan. Jeritan. Janah enda situhuna kai si ibelasken Tuhan Yesus enda, enda merupakan jeritan hati seorang manusia. I bas penggejapenna ia ngenanami kiniseran. Janah enda situhuna kai si ibelasken enda adalah sora pusuhku ras sora pusuhndu. I bas kam ras aku ngenanami kiniseran e. Tapi jadilah kita bagi sada pribadi. Amin pe secara jasmani kita ngenanami kiniseran, amin pe serko kita, tapi harusna secara kiniteken tetap pengarapenta man Tuhan Yesus Kristus. E maka, sidah ndai jenda kekelengen ni Tuhan. Kai si ilakoken? Kai si ilakoken oleh, secara khusus sidah kita ndai jenda, prajurit-prajurit. Kai ndai sidah kita jenda? Piga-piga kalak tedis megi sora Jesus, e maka nina, "Ilebuhna Elia." Enda ndai si ikataken oleh, sidah kita ndai jenda, si ikataken oleh para sing prajurit-prajurit si menyiksa, si erbahan perbahanen-perbahanen si luar biasa man Tuhanta Yesus Kristus. Kai ndai nina ndai? Ilebuhna. Ilebuhna Elia, itu yang dia sampaikan tupung paksa kesempatan e. Kekelengen ni Tuhan, payo memang tuhu. Si tupung pulung, tupung paksa kesempatan e, situhuna bas konsepna memang Kristus e labo Dibata. Kristus e labo Anak Dibata. Kristus e labo banci ngerana ras Dibata karena dia berpisah. Itulah yang memang ada di konsep, di pikiran kerina prajurit-prajurit e. E maka katakenna maka Yesus e ngelebuh Elia. Salah ipahamina kai situhuna si ibelasken Tuhan Yesus karena konsepna Tuhan Yesus e labo Dibata. Itu dia. E situhuna i bas konsep, bas pikirenna. Doni enda pe adi ngenen Kristus mungkin mau tuhu kelakapna, engkai maka Kristus mau mati? Kenapa harus mau tersalib? Kalau kita memakai logika-logika doni ini, mungkin itu yang akan kita ambil sama dengan engkai maka nggit. Tapi paksa enda kekelengen ni Tuhan, siidah uga keleng ate Tuhan e, keleng ate Anak Dibata e man bangku ras man bandu. Nggit ia mate guna aku ras kam, e maka kai ndai sidah kita jenda? I bas paksa e minter ka kiam, minter kiam ibuatna bunga karang. Enda situhuna gunana gelah kai? Gelah mengurangi rasa sakit atau rasa mesui, icucukkenna, idurdurkenna ku bas Abah Yesus, idurdurkenna ku lebe-lebe Tuhan Yesus. Kekelengen ni Tuhan. Pada awalna, ketika gelap gulita, kemamangen, kebiaren, mulai bertanya-tanya, mulai mungkin tersadar, tapi ternyata setelah terang itu datang kembali, tetap nge kegeluhen kalak enda, tetap nge ikeraskenna pusuhna, kembali ia melakukan hal si labo payo, icelupkenna bunga karang si macem. Enda pe menjadi satu pembelajaran akap kami man banta. Ketika Tuhan Yesus enggo tersalib, ketika wari enda kita mperingeti Jumat si Mbelin, ketika wari enda kita mperingeti kerna kematen Tuhanta Yesus Kristus. Arusna, mari sipergermetken, arusna i bas kegeluhenta, lanai kita mereken kegeluhen si macem. Lanai kita ndurdurken kegeluhen si macem ku bas lebe-lebe Anak si tonggal e, e me Tuhanta Yesus Kristus. Lanai. Tapi kegeluhen si bersih, kegeluhen si mulia, kegeluhen si lebih baik erkiteken kai? Penandanta nandangi Tuhan Yesus Kristus. Lanai kegeluhen si macem. Kam pe adi bereken si macem-macem, kuakap ringut nge kam, lo kam merhat. Kristus pe si pindona man bangku ras man bandu adalah kegeluhen si bersih, kegeluhen si payo i bas tengah-tengah kegeluhen, bukan anggur yang macam. Bukan kegeluhen si macem si pindokenna, tapi kegeluhen si bersih. Enda me sidah kita. Tangkas ndai kai si ikerjaken oleh prajurit-prajurit e. Tangkas ndai sidah kita uga si ilakokenna i bas penyiksan, i bas kai si ikerjakenna tupung paksa e. Maka nina ndai bas ayat 50, "Sekali nari serko Jesus jenari kesah keri kesahna." Luar biasa kekelengen ni Tuhan. Adi banci sinen situhuna i bas ayat-ayat perbandingen i bas paksa kesempaten enda kekelengen ni Tuhan. Maka ketika kai sidah kita i bas ayat 50 enda, serko Jesus jenari keri kesahna, enda situhuna menegaskan adi isinen ku bas Pustaka Si Badia, baik i bas Johanes, bage pe i bas kitab Lukas, siidah maka situhuna ketika sope Tuhan Yesus e ngendesken, putus ketahna, enggo lebe endeskenna. Enggo lebe endeskenna katakenna nina, "O Bapa, ku bas tanNdu kuendesken tendingku. O Bapa, ku bas tanNdu kuendesken tendiku." Janah kenca dung e ikatakenna maka, "Enggo dung. Kuendesken tendingku, enggo dung." Kekelengen ni Tuhan, kai si ikerjaken Tuhan Yesus? Tuhan Yesus enggo ngendesken, enggo dung nanamina kiniseran, enggo dung nanamina penyiksan-penyiksan si luar biasa i bas tengah-tengah kegeluhenna. Janah dosata e pe enggo lunas bayarna, enggo dung. Lanai lit. Janah kai pe ndai si baca i bas kitab Heber, lanai lit si banci nggancihken. Sekalak pe lanai lit banci si nggancihken kita guna menyelamatkan kita. Enggo dung ikerjaken Tuhan Yesus dosata, genduari enda, denggo enggo lunas bayar Dibata, enggo lunas kerina bayarna i kayu salib. Enggo lunas, e maka bas paksa enda gua ndai sidah kita. Bas perserko, peserko Tuhan Yesus e mbabai aku ras kam ndatken kemenangen, keselamaten, kegeluhen si rasa lalap e. Serkon e maba kegeluhen, serkon e maba kedamen, serkon e maba keselamaten. Janah tupung e kai sidah kita kekelengen ni Tuhan, merigat kira-kira rumah pertoton, linuren uruk-uruk pe pecah, luar biasa kal situhuna. Kejadian tupung paksa adina je, adina mungkin banci sibayangken situasi e, kuakap banci kita suk-suk bagelah biar kita. Karena apa? Kira-kira rumah pertoton. Enda situhuna menegaskan bahwa ketika Tuhan Yesus enggo mbayar lunas kematen e, dosa-dosata e, maka situhuna kegeluhen enda lanai lit kasta. Lanai lit je ruang maha kudus, ruang kudus, lanai lit je. Lanai lit je korban persembahan karena Kristus e adalah korban persembahan yang sesungguhnya. Itu dia. Maka bas paksa enda kekelengen ni Tuhan, adi lit denga aku ras kam bas kegeluhen enda mbedaken, oh mbiring, oh mbentar, oh bayak, berarti langa sigejapken, langa simaknai kai gunana Kristus mate guna dirinta. Adi tetap denga sibeda-bedaken kegeluhen enda tengah-tengah doni enda, berarti langa situhuna simaknai kematen Tuhan Yesus Kristus. Janah hal yang luar biasa sidah kita, kalak si badia si enggo mate ipekeke Dibata. Tupung paksa e kalak si badia ipekeke Dibata. Aku ras kam adalah hidup setelah Tuhan Yesus dan kita menanti kedatangan Kristus yang kedua kali. Enggo reh si timai mulihi. Kita nimai ia mulihi bas tengah-tengah kegeluhenta. E makana pertanyaan bas paksa enda mari kari sirenung-renungken. Adi tupung paksa e kuburen e talang nangkih, kalak si badia ipekeke Dibata, kalak si badia. Pertanyaanna adalah, jawab kari bas pusuhta. Pribadi lepas pribadi, aku e ras kam kalak si badia tah uga. Tapi si pasti adi kita kalak si badia si tek man Yesus Kristus, ketika Dia datang kedua kali, kita akan dibangkitkan bersama dengan orang kudus. Kita akan dibangkitkan. Dan karena itu Kristus itu mau mati untuk aku dan kam. Bage pe kekelengen ni Tuhan. Kai ndai sidah kita? Si tupung awalna perajurit e si menyiksa, si awalna perajurit e erbahan kiniseran-kiniseran, tapi pada akhirna kai sidah kita bas ayat 54. Asum perwira ras perajurit si erjaga ngidah kejadian e kerina, mbiar kal ia janah nina, "Tuhu me ia Anak Dibata." Itu yang dia sampaikan, "Tuhu me ia Anak Dibata." E maka di bas tengah-tengah kegeluhen enda kekelengen ni Tuhan. Mungkin di bas naksiken keleng ate Tuhan, mungkin naksiken Berita Si Meriah, mungkin di bas nehken kekelengen di bas tengah-tengah kegeluhenta. Mungkin di bas paksa mbue kiniseran si nanami. Mungkin bas perdalanenna mbue tantangan si hadapi kita. Tapi mari kita lihat, orang yang awalnya bisa jadi musuh, ternyata seiring dengan berjalannya waktu bisa menjadi teman. Orang yang awalnya mengelu-elukan, jangan salah, bisa pada akhirnya akan menikam kita. Segala sesuatu ini berproses, berjalan bersama dengan waktu. Kita enda harusna kalak si berproses, bas belinna enggo keleng ate Tuhan. Belajarlah kita arah diberu-diberu sidah kita, Maria Magdalena, Maria nande Jakup, Jusup. Setia ia ngarak-ngarak Tuhan Yesus. Setia ia ngarak-ngarak Tuhan Yesus. Ikut-ikutna. Bage pe aku ras kam min arusna. Bas kiniseran-kiniseran e tetaplah kita setia mersan kayu persilangta. Bagi wari enda kekelengen ni Tuhan, alu temata si bas paksa kesempaten enda, "Eli, Eli, lama sabatani?" Enda temata bas wari enda. Enda si seh man banta i bas Jumat si Mbelin enda. Kai dage banci siban refleksi secara pribadi ku bas tengah-tengah kegeluhenta arah peristiwa kematen Tuhan Yesus Kristus? Kai banci sibuat i bas dirinta? Si pertama, lebe belajarlah kita bagi diberu enda. Setia kita bas ngikut-ngikut Tuhanta Yesus Kristus. Wari enda lanai mungkin bagi biasa. Si biasa aku ras kam pulung merayaken Paskah i bas wari si peteluken, wari enda Jumat si Mbelin. Lanai biasa, hari enda kita harus melakuken i tengah-tengah jabuta. Mungkin begitu banyak juga kiniseran-kiniseran si mungkin bas paksa enda muncul dalam benakta. Tapi bagaimana kita tetap setia menunjukkan, setia ncidahken kinitekenta. Amin pe kiniseran e bertubi-tubi, amin pe kiniseran e reh nderpa kita. Tapi setialah kita guna nuduhken keleng ate Tuhan e. Setialah kita tetap ngakuken bahwa Kristus si mate adalah Dibataku ras Dibatandu. Dibataku si enggo nyelamatken, si enggo mbebasken aku i bas keberdosan e. Enda harus hal pertama si ukuri, si renungken i bas tengah-tengah kegeluhenta. Si peduaken adalah kai si banci sibuat menjadi sebuah kesimpulan i bas dirinta pribadi lepas pribadi. Si harus sirenungken i bas paksa enda kekelengen ni Tuhan. Maka kalak si sirang ras Dibata. Kalak si sirang ras Dibata, gelap, serko, latih, e kal ngenca sikerajangenna. Adi sirang sampat kita ras Dibata. E maka bas wari enda, ketika Tuhan Yesus mengatakan, "O Dibataku, o Dibataku, engkai maka aku tadingkenndu?" Kemanusiaan berbicara. Tapi bas si kerina tetap yakin kita bahwa Allah tetap bersama dengan dia. Dan kita juga ketika kita menjerit di dalam doa kita dengan situasi enda, tek aku kerina kita notoken makana situasi enda ngasup aku ras kam lewatisa. Ketika kita menjerit i bas pertoton e, marilah jeritan itu jeritan kiniteken, jeritan pengarapen i bas tengah-tengah kegeluhenta. Itu yang harus kita ambil. Dan yang terakhir i bas paksa enda, kai nina ndai bas Heber? Ikataken alu tegas, tangkas, sikeleng-kelengen, sisampat-sampaten, reh ku bas perpulungen ni Tuhan. E maka lanai pe kita ikomandoi, lanai pe kita ku rumah pertoton, pulunglah kita jabuta. Radu ras melipat tangan, radu ras berdoa, maka aku, perbulangenku, anak-anakku ngasup, seisi jabuku ngasup, gerejaku ngasup, doni enda, bangsa enda ngasup. Rehlah ku perpulungen ni Tuhan. Tetap bersama, berdoa, teguh di dalam seluruh kehidupan kita. Selamat merayaken Jumat si Mbelin, selamat mengingat kiniseran si nanami Tuhanta Yesus Kristus, selamat maba persilangta, Tuhan si masu-masu, Tuhan si mpegagahi, Tuhan si pengasup kita ndalani kegeluhenta ras kita ertoto-ertoto kita. O Dibata kami, si sembah kami bas tengah-tengah kegeluhen kami, si nehken ncidahken keleng ate arah AnakNdu si Tonggal Tuhan kami, Yesus Kristus. Bujur Tuhan, i bas kerina keleng ateNdu si gejapken kami. Nggit Kam mate guna kami, kalak si erdosa. E maka i bas wari enda Tuhan, i bas kami mperingeti Jumat si Mbelin, i bas kami enggo ngaloken kataNdu. Pegagahi dingen sampati kami, Tuhan, gelah kami pe ngasup naksiken kiniteken kami. Kami pe ngasup mersan kerina persilang kami, janah kami pe ngasup tetap nehken kekelengen ku tengah-tengah doni enda. Gelah arah kematen si enggo inanamindu, Tuhan, banci tuhu-tuhu kegeluhen kami enda erguna ku tengah-tengah doni enda. Sampati pegagahi kami, temani kami, Bapa, gelah i bas si pe tetap ermulia Kam. Enda me dage pengarapen pertoton kami, i bas sada gelar Tuhan kami, Yesus Kristus, reh kami man baNdu. Amin. Mari dage ras kita ngakupken kinitekenta, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nempa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, Anak si Tonggal Tuhanta, si jadi Anak Kesah Si Badia, tubuh i bas si guna-gunana, si soh keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sanga pemerintahen Pontius Pilatus, dipa ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni mate, peteluwariken meke i bas mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, jenari me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinieken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Genduari seh me paksana kita ngendesken persembahenta. Kata Dibata i bas kita ngendesken persembahenta. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenna man bandu. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa, sebab bage me harusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku pahku si atur. Tepung kita ngendesken persembahen ras kita rende Kitab Ende-endenta 285, 1 ras 2. Mari radu ras kita ertoto i bas persembahen ras syafatta, ertoto kita. O Dibata kami, si tetap nehken kekelengen man kami, bujur ikataken kami, Tuhan, i bas belinna keleng ate si enggo cidahkenNdu man kami. Kam si nggit mate, Kam si nggit mereken dirindu guna kami kalak perdosa enda. Bereken man kami dage pengertin, Tuhan, gelah ngasup kami nggejapken uga belinna kiniseran si nanamindu, Bapa. I bas paksa enda, i bas kerina pertoton kami reh kami man bandu. Tuhan, reh kami ertoto kerna bangsa kami. Kamlah si melawat bangsa kami bas paksa enda. Kam si melawat doni enda, Tuhan. La lit gegeh kami, Bapa, la lit kengasupen kami. Ngaku kami, Tuhan, mbue kal kekurangen kami bas kerina kegeluhen kami. Cidahken perkuah atendu, Tuhan, sampati kami. Pegegehi kami, Tuhan, i bas mentasi kerina kegeluhen kami. Tuhan, sampatindu kal kami. Sampatindu kerina para medis. Sampatindu kerina anak-anakndu si pakekenndu guna banci nehken kekelengen man kerina anak-anak Tuhan si enggo terpapar i bas virus corona enda, Tuhan. Bapa, la lit gegeh kami, meteruk kal kami, kai pe kami labo i tengah doni enda. Tapi mindo kal kami perkuah atendu, Tuhan, sampati pakeken kerina anak-anakndu, sebab sura-surandu nge jadi bas kerina kegeluhen kami, Bapa. Sampati kami, sampati pemerintahan kami pe bas ngaturken bangsa enda, Tuhan. Pengasup pemerintahan kami, mulai presiden kami, seh ku bas kerina jajarenna. Maka i bas kerina kebijaken si bahanna pe, Tuhan, tuhu-tuhu banci baba kiniulin man kami. Rikut kami kerina rakyat di tengah-tengah bangsa enda, beri kami kesadaren, Tuhan. Maka kami pe banci mendukung setiap kebijaken si bahan pemerintah kami, sebab e kerina guna kiniulin kami, Tuhan, sampati kami, Bapa. Tuhan kami Yesus Kristus, bere pe kengasupen man kami guna nehken kekelengen i bas kerina geluh kami. Maka i bas situasi enda, bas kerina keadaan enda, Tuhan, tuhu-tuhu Bapa, kote kami. Tapi pengasup kami guna nehken kekelengen sada ras si debanna. Gelah tuhu-tuhu kematenndu igejapken kami, Bapa, arah nggitna kami nampati i tengah-tengah kegeluhen kami. Ertoto pe kami bas paksa enda, Tuhan, nandangi kerina gerejandu, Tuhan, pasu-pasu. Tetap pakeken gerejandu guna nehken pelayanen si terbaik man kerina perpulungenndu. Tetap pakeken gerejandu guna nehken berita si mehuli tengah-tengah doni enda. Bage pe, Tuhan, perpulungenndu sampati kerina, Tuhan. Kote kami bas kerina perbeben kami, Bapa. Tapi tek kami, Tuhan, pengarapen kami man bandu. Kam Dibata kami, si ngasup naluken kerinana i tengah-tengah doni enda. Erpengarapen kami tetap man bandu. Maka sampati jabu-jabu kami sada persada. Pegegehi kami kerina, Tuhan. Cukupken kerinana. Tuhanlah si erkuasa i bas si kerinana. Janah tek kami bas paksa enda, bas pertoton kami tengah-tengah jabu kami, Bapa, sada persada. Ituriken kami kerina pengarapen kami ku lebe-lebendu. Tuhan si turut campur tangan. Persembahen kami pe Tuhan si masu-masusa. Gelah persembahen e pe ipakeken kerina tetap guna kemulian gelarndu saja. Paksa enda, endesken kami kerina waktu enda. Mari ertoto i bas jabuta, dirita, keluarganta, endesken kerina man Tuhanta. Endam kerina pengarapen, pertoton kami, persembahen kami, iendesken kami i bas sada gelar Tuhan kami, Yesus Kristus. Mari radu ras kita erbahan pertoton Tuhan, ninta dage sekalak-sekalak. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, seh lah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empa kami. Ola min kami bas percuban, tapi olangilah kami bas, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekah. Amin. Bengketilah ku bas kegeluhenndu sekalak-sekalak, cidahkenlah kesetian ras ketutusen atendu ngikutken si ngena ate Dibata i bas geluhndu, guna si alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siangayo Dibata ersinalsal i bobondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Dibata Bapa kami si ringan i Kinirajan Surga, bujur Bapa iendesken kami ku adepenNdu Tuhan, erkiteken enggo ilakoken kami ibadah kami peringeti Jumat si Mbelin enda Tuhan. Bahan maka kataNdu si enggo ialoken kami enda Tuhan banci mpegegehi i bas kegeluhen kami, i bas ndalani kegeluhen kami i bas tep-tep wari enda. Janah kentisik nari pe Bapa sirang mulih kami i bas rumah pertotonNdu si badia enda nari. TaruhkenNdu kami ku ingan kami sekalak-sekalak. Gelahna kami pe banci ka seh ku rumah kami dem alu kejuah-juahen. Bujur Bapa i bas penemaniNdu kegeluhen kami. I bas gelar AnakNdu Jesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur bandu Tuhan. Amin.